musim dingin. Tim penyelamat membersihkan salju untuk membebaskan mobil. Always shovel, besar, it's sulfur find in Asparns. Outside, onsar touter, in life looks super exciting. Super exciting. I've lived all over a nice size Singapore. Southside times, it's civil, it's by expression I mein marmine. It's slain by sleeks Aphrodis for Indians war ridden Myanmar. Indians. Here is really and from the outside, Alaska is free in Myanmar, but seaside in Sierra Erickson sea when a demon spine. Where outside in Seal civil war ridden Bien. It's so comedian. I was see indentaire and didn't find me outline is all me in spawner exciting. My inspistenderam is so kidnapped for ANTXide Fian Inotierfriku Os TV Telvidian. Blodetoins, Kofide Os de Frantian. A soul o kiting, Sidon, Myanmar, Contians, a civil war-ridden Myanmar is still maritime. Kaiden, ko soklot inside in median. My name is Sieni. Tians out to find finds. Us, so tall tersely.
di bawah terik matahari. Kayu-kayu di truk mulai berasap dan truk pemadam. Hari berangin truk derek. Ledakan gudang. Oh, itu ada. Ledakan di gudang. Semua kendaraan bersiaplah. Bobby mempercepat masuk. Jet scan dari atas. Asapnya semakin tebal. Claire menyemprotkan semburan air yang Deliveroo mendukung dengan pasir api. Tim bekerja dalam sinkronisasi sempurna. Tapi jangan khawatir, mereka bisa mengendalikannya. Penyelamatan yang basah tapi mereka berhasil. Terima kasih telah menonton.
badai sedang berkecamuk, dan di tengah hujan badai, sebuah truk tidak terkendali. I manager. Sejarah. Aj. Sejarah. Tim penyelamat digerakkan. Bobby dengan cepat mengkoordinasikan penyelamatan. Healy, flare siap memadamkan api, dan jet juga bersiap memantau dari udara. Dia tidak bisa ragu-ragu, segera bergegas berperang. Melawan api. Saya menggunakan nozzle airnya untuk memadamkan api dan mencegahnya menyebar. Jet terbang dari atas membantu tim penyelamat di darat memantau situasi. Dari udara sekaligus memberikan informasi tentang hambatan dan lalu lintas. Kondisi kecelakaan teratasi. Sangat baik.
Hah?